untuk profesi pelaku, pelaku merupakan pedagang tahu bulat yang kesehariannya melakukan jualan di wilayah, termasuk wilayah Giri Mulia, Kecamatan Giri Mulia, dan kemudian modus operandi pelaku dalam melakukan persetubuhan terhadap anak. Pelaku menjalin hubungan dengan korban dan kemudian pelaku membujuk rayu dengan memberikan iming-iming bersedia bertanggung jawab apabila korban hamil, dan selanjutnya pelaku melakukan hubungan badan kepada korban.